Bismillahirrahmanirrahim. Yang dalam kurung ingkang pertama gitu. La tudhishu kawaridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika. Fa inna dzalika mimma yahuttu min judi qadrika. La tudhisuka, aja sampe bingungno. Aja sampe bingungno utawa dadekno tragedi, amun sampe bingungno kain sira. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat kang berdatangan. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat sing sering berdatangan, sing sering teka utawa tumpa-tumpa. Aja sampe bingungno utawa ngalahno anil qiyami, saking jumeneng utawa nglakoni utai jumeneng bi huquqi syukrika kelawan hake syukur sira. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Jadi kemana? Idhas biwaridati ni'am iku mimma setengah perkara. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma. Min wujudi qadarika utawa min wujudi qadarika saking wujude derajat sira utawa martabat sira. Ida taro dapat nalikane nuli-nuli utawa terus menerus taroduf manane. Ida taro dapat nalikane terus menerus utawa nuli-nuli apa ni'amu wahi. Apa pira-pira nikmate Allah taala alika ing atase sira. Fala yang bagi mongko ora sayukja apa antut hisaka yen to bingungno utawa ngalahno apa ni'am ka ing sira. Anil qiyami sangi jumeneng bisyukriha kelawan nyukuri ni'am. Olem apes min haitsu taro sekirane ningali sira adza nafsika ing apese awak dhewe sira antau fiya dalika saking nuhoni mengkono-mengkono syukur ni'am wa alla kibala ento ora ana sisi kumujud laka kedue sira iki kelawan taufiyati dalik fatatrukahu mongko ninggal sira ing syukur fa inna wa ta'ala mongko sak temene Allah taala iku rafa ngangkat sapa Allah kodroka derajat sira wa a'lalan ngluhurna sapa Allah amroka ing urusan sira. Wa ja'alalan gawe sapa Allah taala alqalila ing barang sithik mingka sangi sira. Kasiron digawe ingkang akeh. Wa syadakalan nyeksekna sapa Allah ka ing sira min husni tawallihi saking baguse oleh ngurusi Allah laka maring sira. Wa nisbata af'alika utawa nisbati af'alika lan nisbatna pira-pira perilaku sira dinisbatna ilaika maring sira. Ma ing perkara yudino ngekek weruh apa ma bi idzomisia datika. Bi idzomisia datika kelawan gedene kemajikanane sira atau kelawan gedene ketuanan sira. Tuan besar. Warif ati qadrika lan dhuwure derajat sira. Falam tabkhos mongko aja sampe medhit apa nafsu kawak dhewe sira hakkuha ing nafsika. Wa tahut tohalan ngendhekno sira ha ing nafsaka an qadiya saking kadare nafsika. Fataroha mongko ningali sira ha ing nafsi kabuk tinggal ajizatan ingkang apes. Apes anis syukri sanging syukur wal kiamilan jumeneng di muqtadul amri kelawan satrapane perintah. La alam bil adabi ora kok ing atase sisi tata krama. Wal ityani lan nekani minas syukri sanging syukur bima kelan perkara wajib kang wajib apa mah. Kal amra kaya dene perintah fidzalika ing dalem mengkono-mengkono syukur iku ilaiha iku maring ikilah nafsika. Qala Sahil bin Abdillah radhiyallahu anhu, "Ma min nikmat, ora ana utahe nikmat apa wae. Illa walhamdulillah, kecuali utahe alhamdulillah iku afdhalul wa afdhal minha sange nikmat. Wa niku te nikmat allati rupane nikmat. Alhama kang paring ilham sapa Allah taala biha kelawan nikmat. Paring ilham alhamdulillah ing muji alhamdulillah. Iku afdhalu luwih utama minal ula tinimbang sing pertama. Li anna bi syukri krana sak temene kelawan syukur ya taujibu dadalari apa syukur almazida ing tambahan. Wa fi akhbari Daud alaihi salam utawi lan iku ana ing dalam cerita-ceritane Nabi Daud alaihi salam. Ilahi duh pangeran ingsun. Ibnu Adam te Ibnu Adam iku laisa ora ana iku fihi ing dalem Ibni Adam apa sya'ratun apa rambut sitok. Illa wa tahtaha kecuali sak temene iku ana ing ngisore sa'roh nikmatun te ana nikmat. Wa faqahalan iku ana ing sak dhuwure sa'roh nikmatun te ya ana nikmat liya.
Famin aina mongko sanging endi yukafuka iso nuhoni sapa Ibnu Adam ka ing sira. Ka ing panjenengan. Fa mongko paring wahyu sapa Allah Ta'ala ilahi maring Nabi Dawud. Ya Dawud tuhe Dawud. Ini saat temene ingsun Allah, ku paring ingsun al-katsira ing nikmat sing akeh. Tapi wa ardolan ridho sapa ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Utawa wa ardolan ridho ingsun bil yasiri syukur sing sithik. Wa inna syukra dzalika lan sak temene nyukuri mengkono-mengkono nikmat yang tidak terhingga iku. Iku paling ga antak lama. Iku yen to ngerti sira. Annama sak temene perkara bika kang iku ana ing sira min nikmatin sange nikmat apa wae. Minimal syukur tu dimulai. Kamu tahu nikmat apa saja iku famin ni mongko iku setengah saking ingsun. Famin ni mongko iku saking ingsun. Kowe kudu syukur iku maknane roh nak nikmat iku famin ni mongko saking ingsun. Wa kataba lan nulis sapa ba'du Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ilahi maring Umar bin Abdul Aziz. Ini saat temen ingsun bi ardin ana ing siji daerah teritorial podcast surat kang teman-teman akeh fiha ing dalem arat apa aniamu pira-pira nikmat. Hatta lakot asfaktu sehingga men kuwatir ingsun. Alaya kuwatir ale ing atase awak dhewe ingsun mingki bali nduk fi syukri to saking sisi kang iku lemah syukur. Fakataba mongko nulis surat ilahi maring Ba'dil Ummal sapa Umar bin Abdul Aziz. Ini kuntu uraka. Ini sak temen ingsun kuntu ana ing sira ningali ingsun ka ing sira. Anaka sak temen sira iku alam luwih ngerti billah kelawan Allah. Mimma dibanding perkara anta kang utai sira. Inna wa ta'ala satune wa ta'ala lam yunaim ora paring nikmat utawa lam yunim ora paring nikmat sapa Allah ala abdin ing atase kawula nikmatan ing siji nikmat. Fahamida mongko muji sapa abdun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala ing atase nikmat. Ila kana kecuali ana apa hamduhu apa pujian. Ila kana kecuali ento ana apa hamduhu apa mujine wong ning Allah utawa muji ning Allah iku afdhalul wa utama. Min nikmatihi dibanding nikmate Allah. Laukun talamun ana sira la ta'rifu ora ngerti sira dalika mengkono-mengkono ikilah dawuh. Fi kitabillahil munazzal kecuali ing dalam dawuh Allah Ta'ala kang den turunaken. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadihil mu'minin walaqad ataina lan teman-teman paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ilmu wa qala lan ngucap sapa Dawud lan Sulaiman alhamdulillah utes kabehane puji lillahi kagungan Allah Allah dirupane puji Faddola Allah dirupane faddolana kang utamana sapa wana ingsun ala kasire ning atase ingkang agem ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminina kang mukmin kabeh. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala siqal ladina taqaw rabbahum minal jannati zumara. Lan den giring sapa alladzina wong akeh itako kang padha takwa sapa ladina rabbahum minal jannati maring swarga zumaron khalib berkelompok. Hatta idza jauha singgo nalikane teka sapa ikilah ahlul jannah ing jannah. Wa futihat lan wis den buka apa abu-abu pira-pira pintune swarga. Wa qala la tablahu maring ahli swarga sapa khazanatu pira-pira penjagane swarga. Salamun alaikum. Utai keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Tibtum bejo sira kabeh. Fatuha moko manjinga sira kabeh ing swarga khalidina hali abadi kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah ngucape alhamdulillah. Utai sakabehane billahi kagungane Allah Allah dirupane Allah. Sedakona kang beneri sapa Allah na ing kita wak dawu ing janjine Allah ilah bahwa ayu nikmatin aflu min dukhulil jannah utai dine anane nikmat iku azam iku luwih gedhe min dukhulil jannati saking utawa dibanding min dukhulil jannati dibanding mlebu swarga niki kula terangaken kula sekani betiman mungkin untuk yang kesekian kali nggih mau hikam niki termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab Syiah, kitab ini kitab napa? Hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kagian nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin. Ini kalau terangno nggih sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang titip.
sekarang itu menurut penanggalan Masehi niku 2011. Kalau menurut penanggalan napa Hijriah niku 1432 nih. Jadi kalau terangno nggih rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kathah beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid. Ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama. Termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumono tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan kultural. Terus sekarang ngadepi era kula niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rumono nggih sampean ngerti. Terus insyaallah sampean nak ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Wis pokoke nek wonten tiyang njaluk dikai. Sampai istilahnya walau bi ihda saubihi, meskipun bajunya Rasulullah 2, nak diminta orang satu nggih napa dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban ngados ndamel Jumat iki. Sampai wong Beduwi ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikakei pangeran wong kowe kekasih kok aku ora kei." Ya sudah dikasihkan sahabat. Kalau mane Nabi niku lomo alami, lomo napa? Alami. Lah kelemahane alami niku nak sing mentolo njaluk ya entuk akeh. Sing mentolo njaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau njaluk ya ora tau keren. Akhire sing rai-rai gedhek niku entak entuk. Arabi mek wong Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi, mulo cerita tarikh. Ben sampean roh bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini ketika Islam Mekah, Islam Anyar karena melihat Nabi itu kerabat, karena sama-sama suku Quraisy. Niku ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Ini wong kafir Mekah Islam lagi rong dino, lagi saulan pun njolak-jaluk kanjeng Nabi, ono sing dikai 100 wedhus. Soale Nabi niku riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah demi Nabi, nek antuk goni mas dikakno Nabi. Nabi ndek wedhus pirang-pirang. Niku sahabat Ansor sitok mun ra dikai. Tapi nak sanak-sanake ke Mekah jaluk juga ono dikai 100 ono dikai Mabenal Jabalain. Niku pirang ewu. Mabenal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap dhisikno keluarga. Dhisikno napa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa tidak enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari napa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masuk akhirnya terakhir orang sing kok kula niat ngawur amdan napa? Kan kula niku ndonga, muga wong sing seneng kula pas-pas napa. Sing gedhe di malah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan niku, sing seneng biasa mawon. Zaman ora usah seneng kula terus temenanan berlebihan mboten. Semoga seneng iman agus bae wong alim ngaji ya sudah gitu semoga. Nak mati sampean roe misalnya gak ngaji meneh berarti Gus Bae mati ngoten apa? Jadi semoga yang gampang-gampang. Termasuk wasiat kula mbek bojo kula ngoten, apa enak mati. Pokoke ya semoga mati wis bentem, ora usah ngundang kiai-kiai gedhe, kiai cilik semoga. Tak pikir ana wong apik swarga, ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Misale roke dongakno nganti nangis, awake dhewe perlu ditangisi nek donga. Alhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Ibnu Ubadah matur ya Rasulullah bahwa pelaku jenengan ini orang-orang Mekah dikasih banyak. Itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini. Mereka ikut perang susah-susah, tapi jenengan kasihkan sama tanah Arab yang tidak ikut perang. Padahal mereka tompo mateng. Jadi kanjeng Nabi, fa'ena laka ya satu. Terus kowe dhewe pendapat tempiye? Kula niku tiyang Ansor nggih kados umume tiyang Ansor. Kowe dhewe ya maksudnya malah komentar miring tapi dekne celana ya kula pokoke tiyang Ansor nggih ngoten niku lah Ansor. Akhirnya kanjeng Nabi ngambil kebijakan ya sudah orang Ansor panggil semua. Niku pas Fatu Mekah dipanggil di Hadiratin tempat tertutup. Dipanggil Umar ikut.
Ya Umar, kamu jangan ikut karena kamu muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa? Itu hebatnya Rasulullah. Mulane mana anut sahabat Ansor swarga tenan. Nek ora anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato ngene. Pak, orang-orang Ansor. Kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa kata Nabi. Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis jaya eling sanak. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya falasudiktum. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, falasudiktum. Kamu pasti dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, "Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumah aku." "Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku." "Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra ndek bojo, tak kei bojoku." Mang dulu tuh sahabat Ansor nak bojone pat, Muhajirin kere-kere kan gak ndek bojo. Kowe milih bojoku tipe senenge tak pegate pek kowe, sangking. Lho pancen iki kisah nyata. Dadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngudat-ngudat aku dhisik mat kok sugihno kowe. Aku dhisik diusir kok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat muhajirin. Lah hebatem terus no, iki hebat Kanjeng Nabi. Hebatem terus. Wong-wong Mekah iku wong-wong desa. Arabi desa Bedui. Dadi sowan aku kepingin untuk wedhus tak kek wedhus ya mulai. Yo unta tak kek unta ya mulai. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Amataruna ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Kowe ra yo seneng to, misale wong-wong mulai nggawa wedhus nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulai bareng kowe. Al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku dhisik urip ya mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe. Terus sahabat Ansor nggih pun Kanjeng Nabi kula ridho nggo mlengan merasa nggo mulai wedhus. Lha niki bebas paham ya. Kula nggo mulai jenengan ora rasa nggo mulai napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah. Tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulai malih teng Medina. Dan secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah. Karena sudah dibuka Mekah. Paham ya? Sudah apa? Dibuka. Sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus itu sepele, unta sepele. Dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Ini orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulang kepingine wedhus untuk wedhus mulai. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhire wong Ansor mulai malih beto Rasulullah. Sebab tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbek kowe mati ya kan. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Kila itu 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Budi teng Medina sampai wafat di Medina. Nah ini yang harus jadi pelajaran. Sakoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing isi imane bener. Iku rasa di. Wis ben nak sing biasa sedekah mbek kiai rasa mbok wales mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak paham. Ben nak kelar ikhlas terus yo keben nak ora ben saleh dhewe, langan dhuwit malah entuk ganjaran paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pas iku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamaling Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa Waktu gale cah dalem kiai, buwe dino mung iwak puituk enak-enak disegono tamu. Padahal tamune kadang gendho-gendhone. Wong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah yo kene sing masak lan tutuk kebagian tamu-tamu ra. Bagian puluhan tahun dekne mondok ra tamu iwak pitik. Tamu arang-arang mangan iwak. Niku ge kata cah dalem sing gremeng ge kata. Lha iku nak mbok turuti yo ora ikhlas. Nak ra pokoke yo sakit. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Kiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai niku repot. Nak ora bales sing ngekeki sawangane ora tahu sosial. Bales orang latih napa Kan kula nak jamali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia dikek dhuwit ya seneng. Ora seneng iku dadak repot. Pemene kula ora potongan seneng sugih dadi biasa mawon. Lha niku nyata.
Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, Rodina ya Rasulullah. Malah kula boten ngarah nampa untuk king jenengan wedhus king jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naifnya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi dibandingno napa? Nabi yo pinter carane provokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei untung. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulih nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sapa? Kowe milih nggawa jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad napa? Nubuwah. Dan ini kelompok-kelompok yang sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuwah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuwah itu pancen Nabi tenan kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu mah enggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan dan diterima. Tapi ternyata Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir nak lomo model Nabi bar Baitul Mal bar angger sing rai gedhek entuk akeh. Kira Sayyidina Abu Bakar menginventarisir kira-kira dicatet di sing perlu untuk sumbangan itu. Terus dikirimi kok Baitul Mal jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane pas ngantor mbok kuwiring ngemis ra dikeki pokoke angger sing gak tercatat ora dikeki. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal pakai inventarisir. Rukun kiri ring 1, ring 2, paham? Matur setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtazikoh, buku catatan bagi ris. Dengan fakih disebut Diwanil Murtazikoh. Ono catatan nih, kiri ring 1, ring 2, ring yuk catati. Nah ring 1 kirimannya ora duwe beras gantung mereka kelaparan pak. Dia detail aturannya apa detail. Lo sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakrin, kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Ya Kanjeng Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes pukut. Malah dari Abu Bakar, gua nabiun. Dia itu nabi dibimbing langit. Kalau saya ndak nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar dekne nabi dibimbing langit. Dadi gamane ora umum lah, dadi umum wae wong dekne napa? Coba orang-orang Ansor itu begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacere radikai. Dan melahirkan sedikit salah paham, itu saja salah paham yang terkonfirmasi ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah dikonfirmasi malah jadu mahabbatan di Rasulullah, malah tambah seneng Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe apa? Ngomong untuk wedhus mulai, lagi untuk aku milih ndi? Wah, milih jenengan ya Rasulullah. Akhirnya malah sapa? Lah dari Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, ora ngarah mbok konfirmasi. Bacok dari Abu Bakar. Lah iku cerita. Mane kaya kula wong alim. Nak saenake iku wong di ruang khusnudzon. Kowe ngalim pas-pasan pisoi napa? Nah, kula mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang men, mboten nate khutbah. Enak wong alim terkenal itu enak. Orang itu punya ruang khusnudzon, punya ruang napa? Sering lu ora ketunan, tenang. Kowe kiai pas-pasan lu ora ketunan Jumatan kok guri bar napa? Kulo Jumatan mbek cilik-cilik wong tebus miten. Kowe nek kiai aran ora itikaf kok ngarep Jumatan awal kukut tenan apa? Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya sahok, caranya sedekah dimanage ala Baitul Mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu, beliau masih pakai gelar Khalifatul Rasulullah. Ya, Khalifatul pengganti Rasulullah. Era Umar di istiadat ngarne. Khalifatul Rasulullah pengganti sinten? Rasulullah. Umar mikir, Rasulullah kok keren, sawangane padha-padha nabi. Gantine nabi rak koyo nabi. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok tapi ora pati melepok, niat adab tapi tetap melepok. Aku diundang Khalifatul Rasulillah. Sawangane gendine nabi rak mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nak gendine di kemuliaan. Cukup diundang ketuane wong momen. Lah dia tetap muni diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Mergo Khalifatul Rasul. Jadi Abu Bakar ya sopan tapi tetep ono mletene mergo gelare Khalifatul napa? Pengganti Rasulullah kan artinya Khalifatul Rasulullah kan pengganti kan keyanen. Umar mikir mantan preman kok Khalifatul napa? Rasulullah. Mantan Umar tahu preman tenan. Dekne mau cukup diundang Amiril Mukminin. Lah ini cerita-cerita Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia dibeat jadi khalifah, dia pidato.
Ini qatwul itu, saya tuh apal teksnya ya. Ayuhan nas ini qatwul itu. Saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walas tu bi khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastata'tu wa rasulah. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada respect Allah wa Rasul. Jika saya salah maka ingatkan. Dasar wong Arab mesti nggo guri langsung masuk. Ya Abu Bakrin, tauki mana kabisep. Kalau kamu meleng tak ingatkan dengan pedang. Jadi Abu Bakar trauma din. Mergo pertama khutbah wis wong muni ya Abu Bakrin, kalau kamu melenceng lauki mana kabisep. Tak luruskan pakai napa? Jadi nenek mikir, bah, Nabi dah disalahpahami wong cek kusnudan. Nah aku ya dipet pedang mikir dasar Arab pisan kan. Mana Abu Bakar? Aku sudah kok menami bar napa? Buatan sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai istihad. Era Umar juga pakai istihad. Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar buatan digaji apa? Negara. Lu gaji Umar. Ya sudah. Nah, ketika Sayyidina Utsman dia mengikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu ideal yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah istihad. Ben sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah pikir saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tapi istikharah sholat hajat. Mboten kalau sak ngawur-ngawure kula iki jare pangeran. Sang khusuke sampean malah tak enak dhewe. Khusuk mau kepen bus warga, bayangane ngeloni widadari gitu. Khusuk tapi mesum, paham nggih. Khusuk tapi nama mesum. Kok di sepuro pangeran pikiran bus warga. Bayangan terus apa kan? Mesti ngeloni napa? Widadari. Widadari niku 10. Wes ngono mrene 1000 paling ayu sing bojone niku. Dadi keritinge terus dirubah. Dari sapa bocor itu paling elek sing elek tetep napa Terus sapa teman sing elek dari dirubah dadi ayu mergo ning donya wis elek. Ya ora katut mlebu swarga ora ora. Paham. Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril Mukminin dan beliau melakukan istihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman terus yang sampai kenapa ada istilah Mushaf Utsmani. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Ya, ditinggal sinten? Rasulullah. Ini termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin presiden, makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga, sehingga Nabi dianggap memimpin sebuah negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar, karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak nabi, rawan diluruskan pakai pedang. Nah nabi yo orang mimpin negara ya alami ngoten wau. Ning dalan ketemu wong ya aku njuk serbanan mesti dikai. Mbak ape salat kadang dicoba ke wong cek. Ya Rasul aja salat sik kula badhe konsultasi hukum. Yo konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisak wah Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkarane ora nabi ra ngimam-imam, nabi ku alami. Napa? Alami. Soalnya lagi khusuk untuk salat khusuk. Krungu cah cilik nangis iki cepet. Ditakok ya Rasulullah wingi salate tenang-tenang mawon saiki kok cepet. Mau pas salat krungu cah bayi nangis, nak menomboke termasuk jamaah benang kesusu ngemiki anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar salatnya melanung eno salatnya ra karo-karuan, go Nabi salatnya ngoten niku. Padang cepet, padang pancen ana sejarah ya, padang Nabi khusuk cepet. Padang boten, padang sedengan ya memang ada standar umumnya memang tepat. Ya sudah begitu. Rasul ini salatnya suwi kok niki aku ngucap nangis nak menawa ibuke melok napa jamaah. Mulane ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu sahabat yang khusyuk. Ana wong ndakok unta ning alas. Ketane nak ape asar, ape magrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar barbar masyhur. Bariku matur kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar ngimami ora barbar. Padahal kula njupuk unta teng alas teng hutan." Engko jeneng Nabi ngomong tenan Abu Dzar diceluk. Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam apa ben gedeng salat? Lah seputi kok gedeng. Anak salatan kesuwung do gedeng. Mulane piye eno terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong eno ku yo lucu, salat cepet tapi wiridane suwi. Lah iku ya aneh, nek wis kenisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nak salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wirid suwi ndonga kadang urusan dhuwit penting. Mergo nak wiridan iku urusan kabul kajatil. Iku suwi-suwi lah bet
Paham nggih? Salat agak urusan kabul apa? Lan kula termasuk ulama sing ora tau wiridan. Niku ya ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula anggere bar salat salat langsung wangsul di santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini bukan cepet separuh, paham ya? Mereka wiridan lebih meyakinkan. Itu tadi bisa astagfirullah, astagfirullah kan juk sepuro pangeran. Nek di sepuro terus mlebu surga. Terusane terus ngeloni napa? Paham dadi. Mun Abu Dzar, kowe iku tukang mitnah. Dawe Nabi persis ini. Afattanun anta ya Abu Dzar. Apa kowe tukang rusak Islam? Orang tuh bikin seneng sholat, jangan bikin benci sholat. Abu Dzar kan karo juk-juk diamuk kan wonten napa ya? Gara-gara kowe salat suwi. Wong tukang angon-angon wis niat ra salat. Salate kesuwen. Bariku Abu Dzar salat cepet. Lah riwayat cepet ini lho sing sampai ke telinga para imam. Paham ya? Kada pas dikuwayang. Jadi cepet ya ora sanate. Asline dari kalau cerita, selama ini kamu melakukan kan atas nama hukum jen dasar raroan, paham ya? Nah, itu kalau tak kayak sanate, cepet ya ono apa? Ono sanate. Jadi saya melegitimasi secara ilmiahnya, Pak. Kudu matur nuwun sampean. Selama ini sampean cepat kan nuruti nafsu. Lah saiki tak ilmoni ben rapati nuruti nafsu. Paham ya? Jadi kali ini cepat ya Allah, kula cepat buatan corona kepengen cepat, tak biar mereka enjoy. Oh, pengiran mengantil ora. Ketane ora pati ngantuk kok. Raimu gede kepen cepet. Paling jare pengen raimu gede kepen apa? Cepet. Mboten iki ceritanya ana sanate iki. Salat kok ana napa? Jadi Abu Dzar Al-Ghifari. Cepet ini juga tinggi terusna Ibnu Abbas nih sing kula ceritaan. Ibnu Abbas nak salat itu cepet. Ya alasannya niku ubadiru wasa isa setan. Akhirnya pas wasa setan. Juga mana setan lagi toto-toto penggodo, sebelah Ibnu Abbas wis salam. Ya ada ulama sing kurang ajar. Ibnu Abbas udah tidur salat cepet. Alasannya ben nak setan lagi toto-toto penggodo, sebelah dhewe wis bar. Berarti kadung situ wis bar. Paham ya? Jadi ubadiru wasa isa setan. Jadi kamane setan lagi toto-toto siap bekerja. Sebelum Ibnu Abbas wis napa? Wis rampung. Ya mazhab ngene ya ono. Paham. Insya Allah Nabi jaga toko lho nggih. Bon, era Sayyidina Utsman, ijtihad Abu Bakar Umar yang sudah bagus ini. Ternyata bukan tanpa kritik, tanpa kontrol. Gini ku yang dilupakan Abu Bakar dan Umar adalah Quran yang menjadi induk daripada umat Islam, menjadi pegangan sebagai kitab suci. Ternyata menjadi bacaan lahjah, karena lahjah itu logat. Jadi misalnya saat itu Umar sudah ke Azerbaijan dan Armenia. Jadi Azerbaijan dan Armenia yang kemudian melahirkan kasus Imam Bukhari dan sebagainya. Teng daerah Eropa Timur, sebagian pun sebagian Soviet sak mangke. Niku pun zaman Umar. Jadi misalnya orang baca kados tajwid itu tahqiqan huruf. Karena zaman dulu itu orang Arab misalnya baca alhamdulillah. Nanti Arab yang setengah Asy'ariyin misalnya muni Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Qadir Al-Jilani. Ya kayak misalnya Umairama wa hatuna ulaika Rafika. Lah coba kalau misalnya Pak Haji Umairama baca Rafika kemudian ditulis kaf. Berarti Quran dari qaf tulis kaf. Lah wong Jawa ya aneh. Muni nak Pak Karim muni Pak Harim. Tapi nak alhamdulillah muni alkam. Padahal misalnya alkamdu maknane kematian. Mergo kaf kamdun artinya apa? Kematian. Jadi fatal betul. Karena mereka lughatnya beda-beda, lahjah maksudnya, logatnya beda. Coba bayangkan, orang Uni Soviet, orang Eropa Timur, sebagian juga orang pedalaman Irak, kon maca makhraj Arab Quraisy. Quran itu kan lughatnya Arab napa? Nah, ketika itu orang yang termasuk di Azerbaijan, Armenia itu yang sempat tugas di sana itu Abu Hudzaifah Al-Yamani. Ben zaman rakyatnya ulama. Dan saya nanti dalam posisi niru Utsman. Ini saya suka nih bosnya. Jadi kalau orang arah jadi terkenal kayak top, itu tidak akan. Nah, ngalim tetap kalau. Nah, sampai mungkin top lah, tak ngalim. Top kaitannya populer, ngerti pidato terus sesuai dengan apa populer. Kalau wingi-wingi muludan menjudang, termasuk saking situ boteng daerah-daerah waduh ngesuwan. Pokoknya sing isi pengajian kedajenengan gitu. Kalau niati keng dalam masuk jenengan mentolo mbek kula. Siap ku gak enak. Tapi ya mentolo ngatur ulama, ada aku ora mentolo. Pokoknya tetap ora. Pun ado-ado, aku ora ngongkon ada ado-ado. Mau ora ngongkon ndak muni ado-ado. Aku nak kiai supo apian tak turuti. Aku wis anggap apian ya meniku.
Tapi nak aku rapian, kowe lho rapian, gak ulama. Ya saya punya perhitungan untuk tidak mau jadi mubalek. Selain perhitungan sosial sing gelem tak pikir ya ora pas. Jadi berkah bagi mubalek. Saya ngiritik mubalek tapi berkah bagi mubalek. Justru aku rapi pidato job liane masih banyak paham. Lha walhasil ngeri. Sehingga Abu Hudzaifah Al-Yamani tergopoh-gopoh sowan malih teng Madinah. Padahal kayak bayangkan saking daerah Azerbaijan, Uzbekistan, nggih. Sing nate derek persemakmuran Uni Soviet datang lagi ke Madinah. Itu cara ngendikan prinsip sekali. Ya Amirul Mukminin, adrikil umat qabla yakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf tentang kitab suci kayak perkhilafan orang Yahudi dan Nasrani. Lah itu karena dia Abu Hudzaifah Al-Yamani itu sering delok ning musala wong do jotosan, ning masjid ya wong do jotosan. Gara-gara misalnya wong sing mau guru Ki Fuad macane alhamdulillah, sing maca rukin alhamdulillah. Muridé nulise ora sing nganggo kap, terus sing sitok kabeh ada lho guru. Aqroani saiki kada. Guruku maca ngene terus ditulis nganggo kap, sitok nulis nganggo apa? Hak. Misalnya sing muridé Mairama ya Rafika yang nganggo kap. Wis pokoke sesuai tulisan masing-masing. Jadi kalau cerita tentang Kudus niku wong Brebes, wong Kulon ngasih alhamdulillah. Sesuai gurune mak kuat-kuati ngamuk murid goblok. Gini lho Pak, dal saya dan dal Bapak. Nah, daerah kulonan mbok warai itu walau dolin enggak kuat, walau tolin tetep. Lho bayangkan kan fatal, zat nanti ditulis tok. Wae akhire do jotosan, kabeh ngutusno gurune paling bener, tulisane beda-beda. Abu Hudzaifah nangis. Nanti lama-lama Quran versinya banyak karena akan ditulis sesuai riwayat guru murid dan penulisannya sesuai bunyi suara, paham ya Pak? Sesuai bunyi apa? Suara. Akhirnya kacau. Akhirnya Sayyidina Utsman tidak ngurus negara. Beliau mendedikasikan diri fokus ngurus mushaf. Akhirnya beliau manggil Ubay bin Ka'ab, bin Sabit, pakar-pakar Quran zaman itu yang paling populer di Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab. Ya terus bagian Abdullah bin Mas'ud orang-orang yang ahli Quran dipanggil coba Quran tulis sepersis zaman Rasulullah. Itu orang-orang kata Batul Wahyi yang menulis wahyu zaman Rasulullah. Ini paling di depannya Abdullah bin Mas'ud sama Zaid bin Sabit, terus Mu'ad bin Jabal. Itu orang yang spesialis ngurus Quran. Ditulis. Jadi orang-orang yang punya dokumen ditulis tenggene balung unta, tenggene pelepah kurma, semuanya kumpulkan. Terakhir ada satu ayat yang hilang. Ini ku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Ini ditemukan tenggene Abu Khuzaimah Al-Ansori. Pun setelah Quran selesai distandarkan kayak zaman Rasulullah dan zaman kata Batul Wahyi zaman sinten Rasulullah, sekretaris wahyu. Mun bertahun-tahun Utsman mengumpulkan itu. Sehingga beberapa cara sakniki provinsi mengeluarkan diri ke Utsman. Kok Utsman gak tahu ngurus negara, do korupsi. Sebagian do melenceng. Mane Utsman itu paling gagal mimpin. Paling gagal napa? Mimpin. Paling gagal mimpin tapi dia akan dikenang menjadi ahli surga. Karena dialah yang menyelamatkan kalimatin wahidah. Ini ku umpama ora ana Utsman, wong Islam nasibe kaya Kristen, kaya wong Nasrani. Ini ku kitab sucine beberapa versi. Makanya saya tidak akan jadi pemimpin karena saya sudah sumpah sampai pangeran. Saya akan ngurus mushaf, penulisan mushaf. Mungkin orang Al-Qur'an itu banyak, tapi yang menguasai sampai detail sorof nahwunya. Mungkin sekarang termasuk saya. Dan saya memang belajar terus sampai sekarang. Jadi ilmu yang tak ulang sampean sebagian saya belajarnya di Thomas itu. Tapi jadi saya itu sampai sekarang itu nulis riwayat Khat Utsmani sampai Rosem Utsmani. Terus kitab noman kalau tuku termasuk yang regane berjuta-juta. Tak pikir kalau ora bakat sugih wae. Jadi wong ngumpul dhuwit anak kepin sugih. Lah kalau ngilo wis ra bakat napa? Sugih. Itu akhirnya Sayyidina Utsman mensahkan. Lah semenjak itu dikenal dengan mushaf napa Utsmani atau Rosem napa Utsman. Umpama boten wonten bar, memang Utsman gagal dalam bernegara. Kados kula mungkin juga gagal dalam berkiai. Dan ya ora apa-apa, misalnya gagal ya ora apa-apa, itu banyak problem. Masalah dunya mawon. Kiai itu pengaruh masalah napa to? Sing kula beto sangu teng pangeran kelas kula lek ora pengaruh ya. Pangeran ora wedi Mustofa ora wedi Ruhin kan ya ora wedi. Gusti Gus Pak neraka sepundi wis nate mulang kula. Kowe melok ngaku pangerane tetep ora ana gunane to. Sing ana gunane tetep ikhlas. Walhasil Sayyidina Utsman mendedikasikan diri. Sampai sebagian riwayat ketika Rasulullah sugeng pat ngendikan, "Ya Utsman, kamu akan mati di ayat ini." Itu dulu sahabat tuh enggak tahu maksudnya gimana. Ternyata betul. Bahkan Sayyidina Utsman itu dibunuh itu pas baca Quran.
Bahkan sebagian orang itu saking kultus sama Sayyidina Utsman, beberapa ayat itu dimerahkan karena mengenang zaman itu jebratan darah Utsman pas dibantai. Makanya dulu itu Quran sebagian ayatnya dimerahkan, ditandai merah karena ngenang darah sinten Utsman. Ini bunuh pas beliau neliti napa Quran. Pas gawe standar mushaf napa Utsman. Makanya orang yang gagal mimpin negara jangan katakan gagal karena jasanya Utsman lah kita punya mushaf standar. Kalau ndak ada karu-karuan. Orang tulis sesuai riwayat dari guru, sesuai kedengarannya. Mari fatal kan sesuai kedengar. Misalnya alhamdu ditulis alkamdu karena kiainya lalai late elek. Oleh maca alkam. Nah, misalnya kiai pito lilate elek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ora ana huruf ngo barang. Lah nulis terus piye mau ana ain titik telu barang itu. Kok nak alamin niku titik ora ana titike tapi nak ngo cara tulisan Jawa. Waduh sih ana Quran Rabbil ngalamin. Lah nanti nang ngono kiai-kiai daerah tertentu wis ngalim lah ngalamin. Mung pancen lah daerah napa Tiang Rembang wonten jenenge kecamatan tertentu ain-ain ganti wong kok nak muni ulama, ora muni ulama napa. Ngono wis gawan lesane. Kiai-kiai daerah tertentu nggih tetep mawon muni ulama. Ngalamin niku. Paham ya? Ngan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ya semadal wis ngaji terkenal, tetep ngan Nabi. Cara kifat diamuk tenan. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah begitu. Bayangkan kalau semua muridnya akan menulis sesuai bunyi yang didengar, kan nulisnya Bismillahirrahmanirrahim. Kak dadi kaf, engko alkamdu, paham ya? Rabbil ngalamin apa aine dikei titik telu. Mergo dadi ngain Jawa, ngain napa? Lalu saya tidak terus gak ngurusi. Ya Allah, saya bersum diri saya tak kasihkan kok mushaf. Ya terus dia berdedikasi itu. Wah, berdino nulis tentang perpustakaan gini, gua ambil Zaid bin Sabit, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal. Itu sahabat-sahabat awal beliau. Yo bantah-bantahan barang. Apalan kula ngeten. Tekokno seksi loro zaman Nabi piye. Kadang sahabat lah yo kadang yo lali jenenge wong itu urusan akeh. Akhirnya ditekakno seksi loro. Kados. Jadi kalau ayat itu meragukan apalan piye? Nggih Fuad ngeten. Apalan piye ngeten. Golekno sing ana catatan niku hebat Ustaz. Jadi saat itu tidak ada yang mempercayai hafalan. Paham ya Pak? Tidak ada yang mempercayai apa? Hafalan. Tetap harus pakai data tulisan. Akhirnya sahabat-sahabat yang lugu-lugu, misalnya nyekseni Nabi pas sendirian, dan kebetulan pas sendirian itu ayat turun kan, berarti seksinya dia saja kan? Kasus Abu Huzaimah Al-Ansori. Pas iku kanjeng Nabi mlaku-mlaku mbek aku, dadi ngapal aku nyatet aku. Jadi kadang Quran itu ora dicatat sahabat sing tukang sekretaris, tapi dicatat sahabat sing pas iku dari sinten? Rasul. Ya kadang sahabat ra kanggo niku ora papan atas. Tapi dekne ngomong, "Fiya nazalat mayat iku turune ning aku." Lha piye kok ora? Wong perkarane kasusku. Perkarane jar kaya itu kali kok sahabat sing wedhek iku misale ya iku kalau cerita sahabat itu ya manusa. Jadi dekne bakul kurma. Bareng sing tuku wong ayun. Mbak tenglepet langsung misale. Bareng dijero diwabung. Napa? Ya. Dasar sahabat, bedik terlaksana. Tapi hak ketaliane ini mak piye wong bar ngabung matur kanjeng. Saleh kumat. Saleh napa? Wah, akhire kanjeng Nabi yo kowe kudu dikat ngambung wong ora pamit. Dosam lur ngambung ambek bodoni. Napa? Sik ngenteni ayat turun. Wae setas jatah tok sanksi. Wah, ayat-ayat ngoten niku kan ora banter bantah-bantah. Aku ora jam perkaraku. Ngaku nek tetap roh aku di bang sahabat yang terkenal. Mereka kasusnya tentang aku loh Gus Man. Yo pasti piye pasti cerita deh. Sing ayat-ayat selingkuh barang sahabat gede ora roh dong ora tau selingkuh. Bedik-bedik roh. Dek kasusnya dek. Ngaji Nabi bolak-balik lho dibantah sahabat. Ngaji Nabi wong saleh. Ora bayangno to wong selingkuh kan gak bayangno. Lah sahabat sing mantan preman yo sing nakal yo pirang? Sampai tak ceritanya, ayat li'an ngeten iki. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia.
nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara to malah. Ditutuki mek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne roh dhewe. Matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, mosok Kanjeng Nabi, wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal akbar." Boten ya Rasulullah. Wah, seksi papat tuh kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngentesi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pas nganggo hukum standar piye wae, ya ora kowe istibar di syuhada wa illa khudda fi dzahri. Kowe kudu nekakno 4 seksi. Nek ora kowe tetap had, mergo mlebu hadul qadzaf. Dibuantah terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek sabar bolak-balik apa bener apa? Akhirnya Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami, ada prosedur khusus. Itu disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diundang itu sing wal khamisata anal atau wahi alihi sampai sumpah-sumpah anak wa wahi alihi minat sodikin dan sebagainya. Terus wa yadra'u andal azab anta syahada arba'a syahadatim billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ada sumpah li'an. Bojone diundang. Sing lanang sumpah kali. Jadi saksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi, bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, kemudian sumpah pocong, wal khomisata, annala anatawahi alaihi ingkana minal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya bisa berbledek kembali. Nak panjen kula go. Sing wedok disusahne wong akeh. Sing wedok maju, sing wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa dan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebetulnya. Yang kelima kalau betul saat selingkuh disamper blek. Yang kelima melayu sebetulnya. Nama teniki cerita. Lu ayat-ayatnya teniki sahabat papan atas ora roh ora melok selingkuh. Maksudnya kalau paham. Berarti seksine yo gendho-gendho niki akhir-akhir. Jadi sahabat gendong yo penting, napa? Kok ngeling-eling. Jadi itu tapi abadi kok terus dikenang Quran. Jadi ceritane ana aturan li'an, nggih. Wa yadra'u anhal azab antas syahada arba'a syahadatin billah iku gara-gara kasus niki. Jadi Kanjeng Nabi bantai. Jadi yo Kanjeng Nabi niku nggih nyoro tenan dadi nabi ra untuk bayaran kadang dibantai mbek sahabatin. Waduh ngoten wong. Begitu masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah itu kalau orang sudah zihar itu sama dengan tolak bain. Paham ya, sama dengan jadi kadang wong nak ngelem bojone berlebihan kan. Dik, kowe lho, nek aku awar kowe ku ayem adem, kaya aku zaman awar ibuku. Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Iku kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno. Tuh mesti disebut ning Islam zihar napa? Zihar. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone pas salat. Salat itu ora sujud, bareng roh bokongnya tertentu. Ini cerita nih, nak sahabat dia menusuk. Roh kira langsung paham. Menang yang pertama dah. Yang kedua, soalnya latihan kodok-kodar. Walat. Bareng tertarik dia ini dasar wong Arab karena serak kuat mengendalikan diri langsung ngapain jok kelon bojone ra gelem lagi salat engko Mas bareng bocor singgung muangkel terus dizihar zaman itu niat bojone lah ya elek karena orang kalau sudah dizihar sama dengan ditolak baik Khawlah binti Sa'labah mantan wong ayu tapi mantan saya ayu akhirnya matur Kanjeng Nabi ya Rasulullah saya ini sudah dizihar sama suami saya namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu rimti alaihi, kamu enggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari Kanjeng Nabi, yo ora pokoke rimti alaihi. Akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati. Saya ini sendiri dan saya wa inna li sibyatan sigharan. Saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sigharan. Saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi wa intomam tahum la yajau. Kalau anak-anak ini ikut suami saya meskipun kaya mesti terlantar. Ning dikon wong lanang iku ora pati ngurusi anak, gampang katut wedokan. Ning dikon wong lanang iku gampang katut napa? Wedokan. Mene ora bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wa infistum ala ta'dilu fa wahidatan. Itu dari kiai Indonesia.
Kon sitok ora sekedar wedi adil terus wedi ra kelar makani kan barang. Dari kiai Indonesia yang neng Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kena apa mesti sitok iku. Wedine adil tok, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, wa tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok krana wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah akhirnya Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Ya pokoknya kayak tetap haram dari Kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi. Ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, ini ngentekno nom kula. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni, weteng kula sing indah iki dekne sing ngrasakno. Soale ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase. Tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Tapi ya Kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetap nomor loro toh. Lha iki cerita tenan. Lha sampean mesti delok. Mbok Kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar nak matur napa? Wes butiro dene ning kamar. Ya Allah, asku ilaisa bakti wa husni kula matur Gusti jenengan. Sepundi Nabi jenengan kok mutus lagi. Lewat lagi tenan ya sih tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah wong wedok sing bantahi Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau mujadilatun berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau mujad proses dialeknya. Di Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngono wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan, keputusane direvisi pangeran yo ora iso. Ya tenang mawon dek sing revisi atasane. Nabi tenang mawon. Akhirnya ana ayat turun. Qad samahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Wa yasma'u taha urakuma. Inna wa sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min himma hunna ummahatihim. In ummahatuhum illallai walad. Nah, akhirnya ayat turun. Walhasil sak itu terus diceluk karo Nabi. Aisyah kan celuk. Ya kok yo jebule pangeran bela kuwe. Ada ayate qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawji. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kuwe. Buantah terus, Mas. Buantah bolak-balik wong Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah buantah terus. Mulane kiye dibantah tersinggung kiye goblok. Mun Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabate bolak-balik tenang mawon. Dagem hiburan ngoten. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah itu dalam bahasa sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah iku roh perdebatan iku loro. Ya suwara akhire ana keputusan ora iso mat dihar iku kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladnam. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo iku kelon. Ora iso bojo sing go kelon padha mek mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar iku ora sida tolak selawase. Oleh kumpulne oleh. Cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora gak mau cukup bayar napa? Kafar. Wah, akhirnya walhasil menang. Kaulah ini menang. Lha Kanjeng Nabi ora ngrasa izin, mau ora ngono wahyu, ora ngono instruksi. Ya Nabi. Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi napa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok ape ning ndi wong ning dinggon senengane mlaku-mlaku. Dibiayai negara, dibiayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku gonto. Dene ketemu khaulah Binti Salaf. Dindekno entar. Wis tuwek, wis untung wong zaman matur Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune sewane tuwek. Nek omongan urindik untune tuwek. Umar dicekal khitamun naqati. Kendaline untuk dicekal. Mbek diomongi ya Amirul Mukminin ittaqillah wa dinasihati. Lah Umar kan gak pati krungu wis pilo dirungokno lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubut jam. Akhire pengawale mensomasi Umar. Ya Umar, atas maulia dil ajus deh. Mau sok tuwek omongane mbok rungokno nganti derek. Terus dari Umar. Iki sing protes Kanjeng Nabi langit krungu. Ya
Ya hadhihi ajuzun allati samin fauqi bisa mawat. Wong iki lho sing langit sapi itu wing ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki sing gara-gara dekne nabi diamuk langit. Wah, terus sahabate, oh niki to sing mari surat Mujadilah surahane dhuwur pat kabeh. Jare Sayyidina Umar, umpama ra wedi wektu dhuwur entek latar, umpama aku ra wedi wektu latar, entek tak rungokno nganti sak kesele ndekne. Mergo badi dari kalau cerita, tapi ketika Utsman namung ngurus napa? Muslimat. Ya saat ini kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmuan. Wong ning niklab ya seneng, nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi ya seneng nikmati duit akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngadepi zaman akhir yen kudu syukur. Para soleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik. Sing soleh ora duwe dhuwit, bojone pecek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo syukur. Dan ijtihad saya pada Allah, kula niku sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Sajane kula nggih di problem akeh sebagai manusia, tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku nggih ngoten, bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat apa napa kumat. Iki kula tak omong, Gus ora prek. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati ya biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang dolim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam itu wajada halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Iman. Kalau ndak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam sing tahu mondok utawa tahu wong soleh memang soleh. Urip ning Malaysia di Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-muslim. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur, nyaman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya santri punya atau temannya santri, saudaranya santri. Kalau cerita temen iki bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nak ahad kan ngetero anak ning gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non muslim, tugasnya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum itu. Karena saya kiai syukur jawab, sanggup ae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo Kristen. Kerja kanggo adik. Dia wae duwekmu mbok wae selo adik sing ngapal Al-Qur'an. Disanggup ae kowe iku ngerjakno kanggo titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdirem saiki ya sudah. Saya kula ngetero anake teng gereja, sanggup ae ngetero ning pondok duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Terus tak anak-anak. Mbek donga muga-muga nasib pemrangono terus, tapi cara berpikir kaya aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus bin nikmat. Ada seorang satpam sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika Anda jadi satpam dan jogo donyane Cina, tas donyane wong fasik atau donyane muslim. Anggap ae kowe ora jogo donyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istriem sing mangane iku kok hasilem dadi napa? Satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan donyane Cina, tapi nyawani bojom sing gantung kowe kerja ning kono. Sehingga dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena ndak merasa buruhe Cina, buruhe anake dhewe, paham nggih? Kados kula sebagai ulama kadang ngrasa ino, dadak kerja barang ning Yogyakarta, tapi ngreling anak bojo kula nggih pun. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masalah ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngrasa ino kok nekani mustamil. Ya kadang ngrasa ino tapi nak aku ngamalku ditampa kan bus warga lha apa mikir Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Kowe juga lho, Mas, aku rene kowe. Ya demi pangeran. Nak demi Mustafa kan ino. Karena kastanya tinggi saya kan. Tapi kalau demi Allah kan gak ino, karena kastanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala luwih rasional. Ngamal demi Mustafa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi demi Allah kan kastanya. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup. Paham ya? Tapi wong malah ra paham dari ikhlas ku angel. So, bentuk ikhlas itu paling gampang. Kita akan ngamal dengan kata tertinggi. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia wong goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan yang saya ini karena masih di umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini sekaligus kula wingi matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu tak cukup.
Tidak barengno sekarang juga. Jadi mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kalau namun minta Ki Fuad, supaya ngaji yang ahad ini didata oleh Ki. Jadi didata kitab apa, terus tentang apa. Hingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit nopo mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu ya sahabat disuruh nopo nu. Kena ngongkon rugen wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben kepo kan ya ikhlas ya gini. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak lagi bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok ge, gue takok-takokan. Nek mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, pokoke terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Pokoke terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah tentang pangeran sholat hajat. Memang saya ini hanya berani niai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemungkinan kayak ini coba sampean mau apa jadi kiai? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung yang imam sholat itu banyak anaknya yang katut ke Batam ke Malaysia itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora karu-karuan. Ngoten nangis sowan kulo sepundi Gus. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur. Iso nyangoni apa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita makanya Nabi nanti ngendikan salatun mangkun nafihi wajada halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajada halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktikkan kiai-kiai. Kadang kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Misalnya orang yang jadi satpam, mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Terus kodok dari pangeran satpam ya satpam, jogo donyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti lho kula mboten nyatpami donyane Cina, kula jaga nyawane bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kaya dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non-muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongin terus marah. Iki Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina teng gede-gede to ora, sanggep bae ngetero adike mondok. Mungkin pun marah kula Gus. Ya soalnya sebenarnya swarga anut aku. Nah karena dia ngomong mek nangis terus aku ya wis swarga kan anut aku. Lah apa anut kowe ora mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya ngaji syukur, apalagi syukur itu wis enak untuk ganjaran kados kita. Wis enak untuk napa? Ganjaran. Kulon sebenarnya saya itu ya punya masalahnya, saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Ya misalnya wonten tiyang ini sing kasus nyata biasa men tahu. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran dekne pondok jenengan. Kak, lah kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, nek malah kepengen ora dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya jangan tahu kepikiran nek digedhe wong ngono sumpek to ora. Aku pokoke ora iku Quran mek hadis. Dari Quran mek hadis menurut saya iku makhluk ora penting. Nek ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu udah ada ruang gelisah mboten nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh, tapi saya di hati saya sama sekali tidak. Wah, kula njawab pangeran. Nah, kula ngamal diminjinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas menapa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat training mau demikian Mustafa. Emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan. Sampean semua juga siapa kan ya udah jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu wa taala kan zat paling jelas kan? Az-Zahir, zat paling jelas. Mulane kula anggere ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi taala. Kenapa? Karena engkau yang liyane boten jelas. Mulane Allah disifat Az-Zahir, zat paling jelas. Liyane ora jelas. Lah ini juga ijtihad, paham? Ini juga napa? Mungkin dia anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya. Cucu saya. Nah anak saya putune sampean ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi semula cerita, apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya tidak. Sekarang tuh banyak aliran, sidik-sidik darani wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar.
Nah, Nabi ketika kontroversi ada ruang orang husnudzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah dikakno wong sing werang, sahabat ya ada ruang untuk husnudzon karena beliau Mulane ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir, jare Abu Bakar, "Iya nak Kanjeng Nabi, pas kowe salah paham meneng ae, wis ngono cek diurus langit. Aku pas salah paham mbok bacok jare apa?" Mana kan niru kontroversial Gus Dur yo keliru, SBY yo keliru. SBY dikawal nek ana bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawale akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir. Sampeyan kontroversi ke RT kukuh. Jadi mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farid. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami', ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono pemisah ndak boleh kias. Soale sampean mau saiki ngiyai kok Gus Bak ora tau wiridan. Gus Bak wong alim, ning dinti eling pangeran. Aku eling pendak salat ae kok ora mbok terusno. Wong bariku yo kedonyan meneh, paham ya? Jadi tidak boleh kias ma'al farid. Lah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya kekhasan nubuwah. Kekhasan apa? Nubuwah. Gini ku masa-masa Nabi disalahpahami itu tidak jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andekan itu terjadi pada Abu Bakar, mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar krungu langsung. Pas beliau pertama jadi bias, ini qatwuli itu wala tubuh khairikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin, bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni maslahat tuwah sulah. Jika saya salah maka ingatkan terus. Wong guri langsung masuk. Ya Bapak kira uki manakah bisa? Pasti saya luruskan dengan yang mengarap. Mereka Abu Bakar. Paham ya, terus kula suwun banget ya. Jadi kita ngaji di sini, kula piyambak berpendapat. Ning zaman akhir sangune dadi wong muslim mukmin kudu syukur. Kudu enjoy, nyaman. Paling enggak sampai menemukan halawatal iman, manisnya iman. Ini sing sesuai dawuh qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus enjoy dengan nikmatnya Allah. Enjoy dengan fadlnya Allah. Jadi misalnya nak ono nikmati wong zina, mergo nikmati wong wedok iku enak. Kowe juga kudu luwih nikmat timbang sing zina iku. Mergo kowe sebagai mukmin tentu lebih menikmati sukses iso Ojo kok dadi wong mukmin ngene. Oh enake dadi wong nakal amen zina wae kene nyorong ngempot terus. Lha iku sampean pangeran nulis ati soleh gento, ditulis nggih. Soleh soleh mesum, dadi sampean wis ditulis. Soleh napa? Mesum. Mestine gak ngono. Ya Allah, jika wong sing zina ku nikmat kok nikmate wong wedok, kula nggih nikmat mergi banggaan takdir gak. Nak tiang-tiang korupsi duwe akeh nikmat go duwe akeh, kula nggih seneng mergo ditakdir ora. Sehingga sampeyan ki ditulis soleh warak. Napa? Aja sampe kene kuwi ora zina ditulis soleh mesum, mergo cara berpikir mesum. Mboten tenan mboten kula mboten guyon. Nah kula nu nak gila tenan. Muga-muga ditulis soleh waras. Mana kok? Karena zaman akhir itu repot, wong soleh ngoten niku. Kadang kita ini membayangkan nikmatnya orang-orang soleh. Padahal nikmat mereka akan semu. Lah kita wong soleh ora tau nikmati kesalehan. Padahal kalau lama dulu kayak Abdul Qadir kayak apa itu? Itu kalau sudah wiridan malam hari itu wiridane muni ngene. Ainal muluk fi hadillah. Enake apa dadi raja dadi presiden. Wong kok kawulane pangkat, aku kawulane Allah iku nikmat. Dekne ujar raja duwe nikmat. Raja duwe napa? Malah nak cerita tentang hikam lucu meneh. Misale kados Ki Fuad ngene iki diundang. Engko bar magrib aku tasakuran kene niku. Yo, bos pokoke acarane enak makan-makan jare. Wong Arab pesenane mangan-mangan. Bareng bar magrib ini salat awabin. Bareng salat 2 rakaat ya Allah niknya salat ini karena saya berdekatan dengan Engkau. Ya Allah kawula tak pikir bener tenan nak sujud teng jenengan, donga teng jenengan. Akhire sange syukure salat meneh ditambahi 2 rakaat. Padahal dekne rencanane rakaat kok nekani kancane. Akhirnya salat meneh lali. Ya Allah, betapa besarnya hidayat Engkau. Wong kula mawon jenengan takdir gelem sujud teng jenengan. Ditambahi meneh. Bareng bar assalamualaikum kangen deh. Ya Allah, dunya ora gak penting sedan. Sing penting ku marani jenengan golek jenengan salat meneh. Walhasil nganti bar wis-wis ketemu kancane. Dene cuma dari rencana salat 2 rakaat dadi 1000 rakaat. Wis-wis ketemu kancane. Kok wis dadi ana aku ora teko. Masuk kok jare. Aku lali sih. Lah kok salat lali piye? Wong biasa gak seneng. Terus cerita lho. Aku itu bar maghrib sholat awabin. Setiap 2 rakaat saya nikmati, saya ingin lagi, nambah lagi. Setiap 4 rakaat menikmati, saya ingin nambah. Sehingga ya nganti lali ini. Dan saya tidak pernah ingat.
Kowe ora usah darani, berarti ak nyulayani janji. Ya ora mendene lali kok. Paham bedene napa? Lali. Yo atu gale ana kiai-kiai serapati seneng tamu bareng di hadisi. Jare Kanjeng Nabi mangkana minu bile wajah malih fali krim fahu. Iya aku iki tamu tapi ra kowe. Sapa? Allah jare malah repot aku. Iya iki tamu tapi ra kowe sinten? Dan itu nyata. Abdul Qadir beberapa kali ada tamu pintu ditutup. Dan ketika itu ulama Baghdad juga janggal. Dia itu seorang wali, ulama kok nanti tamu pintunya ditutup. Tapi suatu saat ada yang tanya di habis Abdul Qadir, jika kamu dan dengan saya dengarkan nanti habis Isya, siapa tamu saya? Abdul Qadir min wiridan. Itu yang mendengarkan dengar Assalamualaikum ya wali Allah. Abdul Qadir waalaikumsalam. Akhirnya saya ternyata ditamu tuh. Maksud aku kue sing jelas. Jadi jangan kira kalau falyukrim defahu makhluk ada, paham ya? Kita kan ngartikan defahu kan kita kan. Saya mungkin tidak sebesar Abdul Qadir, tapi paling gak paham maksudnya, paham. Salah teh. Selain itu, lapor yang pertama di gue kadu pun mengantukku. Gue ketemu kulo pas ngaji mau gitu, kira repot. Di bangku gue balik Rembang kan anak mesti ra jelas nih saya paham. Kulo niku ngerasa dosa itu sebenarnya tidak karena itu, karena syariat. Kalau sampean kangen saya sowan ke Rembang itu berapa biayanya nih Pak? Waktunya. Sudah gini error saya, kamu ada nak rasi hormat tak pantes. Sudah sampean kehilangan duit ngintimidasi saya. Kok ada? Paham? Jadi kalau ndak tak bali sapi rasa bertamu. Ya ndak sing wis ya wis tapi coba baleni. Iki jujur mawon. Lah nanti sarang nggak ngaji teng sarang. Ngoten niku nak ngaji ra marem Gus, kula mungkin sowan saged sarung bukan. Cangkemmu wis ketemu ning kene, ana kok mawe anak bojoku. Ning kene wae, amne kok mawemu. Utekku digo sithik nggih kena. Nak kalau saya di Jogja itu bahkan bilang sama istri saya, haram kayak ngajak aku pas niku. Jadi semenjak saya kerja di Jogja itu tidak pernah ditipu istri saya. Di sini ya fokus ngaji di sini. Saya ini profesional. Tapi sama anak sini kono juga aku paham. Lagi pula sampean koyo wong mapan, kowe bingung mikir keluargamu. Paham, ya mertamu wisata selera wong mapan, paham. Kecuali kita Gus wong mapan enggak ganggu apa lho. Nggih monggo nek sampean yakin napa? Mapan. Di kula ini cerita, saya ini istikharah beberapa kali. Memang ulama kayak saya harus istihad mengawal syukur. Karena dengan kondisi kemajmukan kayak ini, kenikmatan yang ada pada orang-orang zalim, satu-satunya kesi yang menyelamatkan kesalehan adalah syukur. Syukur Anda ini syukur yang diridani Allah. Ini lewat tak. Saya punya sanad ini dari guru saya, dari orang tua saya sampai Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin itu anaknya Sayyid Husain. Yang matinya Sayyid Husain Bantai sinten ya? Yazid. Kayak apa dendamnya seorang anak nak nuruti dendam. Tapi Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya terkenal orang perangkai wiridan paling bagus. Beliau langsung nulis syarat-syarat dari Rasulullah, cara doanya Rasulullah, cara tawafnya Rasulullah. Dia hidupnya habis untuk wiridan, untuk muji-muji Allah. Makanya ketika beliau diprovokasi, apa kamu tidak ingin merebut kerajaannya Husain yang direbut Yazid? Saya ini sudah fituh fatil jannah. Aku iku wis ning gone swarga, wis ning gone bustanil jannah. Aku saati kepe pengen. Aku mau kumpul makhluk ya. Mau sinten kumpul? Jadi dia sudah asik, dengan Allah sudah asik. Sehingga ketika ada orang cerita Yazid gini-gini tidak tertarik. Dia sudah asik dengan Allah. Itu kan luar biasa. Sehingga yang mestinya dendamnya beliau, dendam karena bapaknya mati napa hilang semua. Kesadaran beliau karena sejarah juga hilang. Beliau sendiri juga tidak perlu sakit karena tidak harus mimpin revolusi ngelawan sinten ya. Ya. Saya ini merasakan betul. Saya sebagai manusia mungkin bapak juga punya musuh, guru saya juga punya musuh. Tapi ingat-ingat gitu itu mari sakit. Mari napa? Sakit. Saya juga ngalami konflik keluarga, tapi mari sakit. Coba kalau saya asik dengan Allah. Gusti kula niku manusia, sujud teng jenengan, ngawula teng jenengan. Wis ngoten jenengan ibadah kula bener jenengan kei widadari, kei swarga. Betapa rahmannya jenengan, betapa nanya hidup ini. Wis ibadah-ibadah kula piyambak jenengan paringi hidayat. Nak kula bener mengke jenengan wales napa swarga. Kan asik kita punya dunia sendiri. Nah dengan demikian saya berharap orang-orang soleh yang nasibnya jadi satpam, jadi kuli, jadi macam-macam akan nyaman. Karena mereka selalu menjadi abduwah kawulane Allah, ora kawulane majikan, ora kawulane duit, ora kawulane pekerja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna risana nahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana talamizatuna rasulaka Muhammadan. Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim ka antal wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka. Ta annana ya Allah syahidna annahu la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Ada tafalkika wa ridha nafsika wa zinata arsyika min katakan. Allahumma afriq bidzalika wa fakhirna bidzalika ya Allah. Wa nahya wa namuta bidzalika ya Allah. Hatta nahya musyahidina laka musabbihina laka hamidina laka mukabbirina laka Allah. Wa amitna ala dzalika wa ahyina ala dzalika hatta nakuna ibadan laka wa biadan bika ibadan bika ya Allah. Nahnul fuqara ilaika fi kulli halina wa ahwalina ya Allah. Faqawina ya Allah fi dhufina ya Allah dhullina ya Allah Allahumma qawwi fi ridhaka dhufana wa hadi ilahana anta maruna wa somatina fa'alhikna ya fi nasabi rasulika Muhammad wa haqqikna fi hasabi hatta nakuna min ummati ya Allah wa hatta kunna ya mutasalsilatan bi muhibbina ilahana anta rabbuna kama naqulu wa fawqa ma yaqulul qailu lan nahlika wa lan nahlika nahnu wa ma'ana ya rabbana farhamna bi qudratika alaina ya aziman yurja li kulli azim ya alim anta bi hajatina alim ya ilahan anta khun adabina faghfir lana warna wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Bismillahirrahmanirrahim.